Kita sama guru ini. Kau cuma masalah duit tak? Itu aja bos senang dia apa nanti hari ini. Tapi tahu. Ni ada ya kue. Aku bikin dah. Akan tiga betul. Muzama terare. Prepare utai bos. Ayu biar ni. Ambil mana tu bos. Mutazuru go inji munga. Atosubira ukubona warinze ngaho gihari zo kubabira ibisiga ndakubabira ibisiga nzo guhimba yandi kuri urabyumva hajya ku muryango ntugomba kurenga hajya ku muryango hajya nta mukindi kintu sinkeneye umuntu arenze imyaka 10 kwinjira ngaha mu nzu yawe. Yego bose. Icya kabiri sinkeneye umuhungu cyangwa umugabo yinjira ngaha. Yego bose. N'umwana mutoya w'umuhungu sinkeneye ko arenga ijya porotayi. Abyumva bose. Kazoharenga. Maso! Nguma wayuza kuruka none byamfashe ngaye so kumutera diranga nje nshaka ngome ndakora iki nawe niba twinjire usabye ko turakiye hajya hano harateye ubwoba kwinjira kwa rujya rumenga niyo badangije sinda hakira mfatishije ngira imbere nkabuga ari musuku kwa dero mbaye wowe no gusora kunjana hajya muri za ntebe ze nkagarama nyene ana turi kumva rero ngo tubona kimwe kwese ndamu gatwamyaka n'ijana ngo tubindi ushwa urambo ni amaguru cyatugenda kuvura amaguru aguhita kwe yo badi none se wavuye muri cya kigabo cyacu
ugese hari amazimisi birari ngozi nta uhari Jojo. ndijenyere ndidagadura nsigaye rero rya rukuri rw'imvura niko ruhari rwonyene Mbona ko uyu munsi nije nawe. none ndakubaza Tugenda ndagucambaza hakiri kare se nimanuka. urumva ngaho Ndakupate basi. Pesa. Turakubaha. Wowe uhagaze aha. Ne touche pas. Hariya. Karabyizi. Ivangurira abantu. Ejega usanzure kandi knova. Ngaha niwe ujerewe. Ndondo zo kwitanga. Bre. Ndi kandi ngozi. Ziri. Abo kaje kiyongera. Nanjye ngiye kumariza iminsi. Ndiko ndakunemera ko ewa. Azoza umusozi nawe hiti. Ibintu byose. Okay. Kugira ngo abandi mwana kuri naboneka kijya n'umuntu yagiye kigana. Wewe shaka kwa amaya chifite kama ya fanga msema ukweli. Ariko mugabo mwe no problem. Kubera bifise amafaranga nyine. Zishyaturirira twe twikubitira. Rongo hata ndio kama rufisa maherezo abakandikana ko hangi. Katoto chao. Kanda mikironi. Kabakiri mutuyewe. Ndabona gushona biraryoshye. Kareka. Imagine kiriya gisaza cyawe. Iyo kigiye kinda gutanga imiduga, ibinoti, ibiki, kira jewe. Nta nubwo akongo nigiriye. Ako nje ndaguha. Ni wowe ukamara n'ibintu byose. Mama we. Tujye mu nzu yose yagumiza hanze, tujye mu nzu tujye koga. Hamwe dukora nyine, ndabizi nawe. Bazoshe kigira kiduge, cyashaka gusiba. Ndakiyomeza bwese duga mukuri. Usanga bwiye babe twogiye kuzana duga kirangwa ko nabihebe. Ndakiyomeza cyari duga rukwita gusibye duga. Mbona kirataka kiragiye nari rubi. Ndavuga Yesu nashimye. Nanje natwe urashona n'ingamiye. Kibere kibwira ki mara kirashe. Twabundura ngo ndakuri kwima. Kuko ndari gose. Nugatavye nyene. Niyo mpamvu yo gutera ibitanda. Kukwakira hanze ni bimwe no muganga bishemeye tuje mu nzu. Amagajya akagukurira. Akigari kadutarana. Ibyambwa y'ikigo hari nyamaswa. Ya mana yo mwicu. Kengira ni icumu. Bana we ndagenda kabisa ndagusubire. Icyo gitiki nakujya kwi. Ntabwo ruguhaza muri yacu. Mbere rugenza ujya muri gusomera ingana. Nta kintu iki imbere ndashaka gushika rujya mayungurube. Fumana yonze basi ibintu byose ibintu byose nta kigenda. Kuburyo jewe yo kwizeza n'ukuri. Nakurimo ndaguhaza fresh no gusuguwa neza. Ako tugomba mu nzu shaka kandi n'ibyo. Ariko rabiki ujya mufundi yese na shesheti yo banyura kaduboshwe. Kundira abamatane. Ubundi je ndabibona ariko umufundi kwe nkaba rabira. Ni wapeke tena. Nkazi yasinga yari yatara ikubise nabi. Abo yamubwira ngira zara amafaranga ngene ndabitunganje. Umufundi w'amatara. Ndio muri electricity winguvu muri Bujumbura yale baranzi Kabisa.
Mufundi. Kandi rero barikoze na Umufundi riva mu jambo mufubuzi. Kiranganga rwakazi. Baruje gukora. Vura! Yes, I boss. Ugariyo pota ushiyemo n'igufuru cy'ufunga. Ugara! Afunda boss. Wewe ndagomba usubiremo ibyo wari kuravuga byose mutabisubiramo urushatsi menga ni yafata urushana ndakumisha igicupa cupa bumbavu Amo nawe jambo nari murekuriye gukura muri uyo mwobo wawe ngo n'umunwa Hakuwa titi Subiramwo iri jambo ari kuravuga Subiramwo shesheta iyo banya wawe Tugijwe ari kuravuga Naruta Chere jambwiye ngo nzokora amatara bitonga ku bintu byo gukundana. Aza gukora amatara amatara y'amatara nkaducana mu gihe turyama Ni hatari kweli. amyanyese kuri plafond ariko Angel navuze ngo dusubire kuba Angel yakoze ariko wowe wabikanda gukuye wewe ubu wumwe urahimbye akadege urapakiye Nasirimutse amahereni waragiye izo uratoza mu mafaranga y'uwanje nguse neza kumbe ugiye kuncanga Ni hatari kweli. narakibesheje ubufundi buragora Nakubwiye bose kubika. hariya nawe hariya byawe Mbiriza uhitamo ikintu kimwe sibyo ukura impundu ukava ngaha ubigusa no gukubita iyi nkoni inshuro 5 mu mutwe Kaziba nakubwiye ati nta muhungu arekuriwe kwinjira ngaha Icara nabo
Egera aha. Egera aha. Egera. tubabarira Egera aha. nakubwiye nakubwira cyane warateye ubwo ufise igikoko Okay? Uramukunda uyu muhungu? gisubira mpoze zo gukora Eh? urashirwa n'umugabo Uramukunda? Karanzi te kweli. Nagenda kafashe karanzi. Urakusi. Ariko asizanye gatamu naye kuye kureza ikirenge ngaha. Reka njye bagenda. Genda mujanye. Wewe